whia mo ngā tau. Lou lava lea matu palpala o lou vi inga e te la eiri vi inga whane ne ina oe, whane ne ina oe se tia lou suafa ma malu ma lou suafa mātana o fie. Ia i nei tu aso mātou wala au i la fio ta mā, o le te ifo i o le maftanga lau whanau o le taulanga afi. La se upu e wha malosi ai o mātou loto, ina i o mātou loa le li ele winga o lou fina ngalo. Mātou te leiloa se mea e mātou te whaatua i le mana o le anganga pa ia. Nā te tala ina ma wha malosia ma i lea i tū, ma le i tū. Haleluia. Ina ia manuia le li ia loto o lau whanau. Ma ia o mātou whaia e tūsa o na e fina ngalo i ai. Whaatasi mai a mo i mātou le nei tū aso. I watu le vi inga i ate oe, le atua le tamā, le atua le alo, le atua le anganga pa ia ona o Yesu. Amene, ma amene. Praise God. Ia, whatalo whatu sa moro watu no, el nei vaenga ole. Hallelujah, el pokalame alau whanau, tato ia il nei afiafi o whamanu yanga, whafta i le atua i le tau, whafta i mea umalawa o saunia i le atua il nei tūlangi o awina atua il tato pokalame i Samoa nei. Ia i le angalei o le atua o lau polo kalame masani le ataimi ma le ataimi tau langa afiafi i whamunui atu le atua a o tato iei whatasi i le nei tuas whatalau whatu fo i le tatou whatonu haleluia o le tatou alata Global Kingdom ia le ngata fo i leo au auna le atua ia o loo tala whauto ma whai mea whatasi ma ngā lue whatasi malo ngā lue e mole tu fo i le nganga whaftai i le atafa malei tu i whalewa le si taitasi o tautua ina. Haleluia, sa moalo watu nu, maso o stafa o lalolangi. Haleluia, e ala i le whaamalosi. Haleluia, i le upua le atua ma le wholafola ina. Ia o le upua le atua ina ia malolosi ai lo so i fua mo tatou wolanga. Ia whatalo whatu fo i le tatou RCTV, o le tatou polkalame o lo whai on tatou wavalua i le ataimi ma le ataimi. Ia anga le lei atu le atua ma ia maua manatu le lei. Ia ele ngata fo ile ia iai pea le manuia o le atua i o tau whaiva alofi lima. Whaiva alofia ao. A o tato iai le tautua ina o le ngā luenga le atua. Ia o le tatou polokalame le nei ia fiafi. Haleluia, wala awa i lo upa ia malau mamalu. Lo ainga le ainga o Keriso. Ia tato iai le manuia o le atua le nei afiafi. Mi ia le alii o le tato tusi whaitau e mawaisa tala. Haleluia e wha. E anga i ele tato polkalame le nei afiafi vi ia le alii. Praise God. O le e maua mai tusi a ke nese lom ta upu e lua sumal wha lon wha upa tolu sefulu e o tolu sumal wha. Ke nese tolu sefulu ia a ke nese fast fulu wha a le whai upu e tolu sefulu. Hallelujah, ia, praise God. Luma, praise God. Hallelujah, thank you Jesus. A whai upu e tolu sefulu whaangata mai le tolu sefulu ma le wha. O le nei pe anu, pe a walu atu i lau au auna lo utama. Ai le o ia te i mātou le tama. A wā o le ola o le tama e ola ai o ia. A wā o le ola o le tama e ola ai o ia. Pe ailo e ia e le o iai le tama o na oti ai lea. O na ave i fuai lea e au au auna le laulu si nao lau au auna o lo mātou tama. I le tunga mau ma le whaanonoa. A wā ua whailau au auna mona moni o le tama i lo tama. Ua whape atu a whai o te leto e au maia. A whai o te leto e au maia o ia ia te oe. Ona ono fosala ai lea i lo utama i aso uma. O le nei o te ai o iatu, ia nofo au, o lau au na e whai mapolonga, i lo wali ia sui ai le tama. Ai alu le tama whaatasi maona,
Fatasi maona uso. Awa, praise God. O te mawhaia whape whea o nā alua e ilo utama. E le o ia te a ule tama. Ne i o ui loa le leanga e o ilo utama. Vi ile li i. Hallelujah. Ile nei vai ngole. Ole afiafi. Praise God. E fia sila le atua i o tatou loto. Whamaoni. E fia sila le atua i o tatou loto. Whamaoni mo tatou loto e moni i lunga o le atua. Olo o fia sila le atua i le mea moni i o tatou loto. Aleluia. E le leile atua i taimi umalava. Tala masani. A ole ba inga i le nei, praise God, i le nei afi. O le ata o le fia sila o le atua. Po ua moni ea o tatou loto. Po ua whamaoni ea o tatou loto. Mai se maleanga sa tatou whaia. O loo fia sila le atua, po ua moni ea o tatou loto. Ma whamaoni o tatou loto. E au na ia te ia. Ia o le talamasani. Tatou whaitau lea taimi, ma lea taimi malaunga i pēa, hallelujah, au na lea tua. Ma tatou fe wha malo si ia i lea taimi, ma lea i tu aso, ma lea i tu la. E le ono fole lei. Amu ia le awali i la. Lai whaatasi ma le tamaa. Amu ia le toas fulutasi lea. Lai ei to tonu o le ainga. A o le tangata o Iosefa. E moni o lo o ai le la o ai mata ngofie. E te rola utala ia oe. Peia o le tangata titi. Peia o le tangata fo e whailona mafau fau malona loto alofa. I ona mātua o whaatali atu i Samoa, walu ese atu. A lea tu ua. E moni fu o ngā ruenga whaavaiteimi o isi whanau matupulanga. E iai a le tamaititi e ese alona o oina. E iai ona langona wa tutupu wa le tilo i le tamā, wa le tilo i le tina, wa le tilo i le ainga. Hallelujah. E uina ua o i New Zealand. La e ti ta avalelei o a ai mea ai lelei o saunia el company po ai lava so po le autau apu, po le autau vine, o an lava au fasi manu, i o e ngā lulu e whaato anga le packing o a uma mea uma. Hallelujah, o a ai fo i le matangofia, e la tau tele o maua laba, o le o maua laba le fia. E le o maua le ato atoa le aisa i el mea lai misi. Aba ai mea ai e ai mafua nga i lona tamama lona tina. Lona ainga nei mea lele e talo whaina i ona mātua poani mea o tausa sami ai. E whapena le nofua Iosefa i to tonu ai kopito. O le pule. O le kovana. O lana tautala e savari ele tangata, o lana tautala e foi mai, o lana tautala e tā ofi ai mea uma. O iai le auro, o iai le tupe, le ta mao a inga, o lo ui lima o Iosefa. Hallelujah. Ai te ilo oi. Pei e whaavatu ia, hallelujah, na ngā luenga i le foi mai, hallelujah, e alu sana ta oto atu i fuli atu i ea, e mā fau pea i lona ainga. E mā fau po o a mailona ta mama le whātusa tusanga, o le mea ai le ai sose i tu ainga mea ai, o a whaamanuianga o le mea tautala ai e whaalolongo tangata e tō tere.
O le nuu atoa ai kupito po le malo atoa ai kupito whaalongo ia te ia. A o lo o misi ia te ia. Lona leva ai I lona ta mama, lona sina. Ta I leva on karu ese. Po o a mai, po o toi o soi fua mai lo utama. Ei aila na tala na whai o na uso, o ola mai ea lo utama. O a mai ea lo utama. O I tātou te au maia ina ua mafuta, ai fesili le tala lea, ma le fesili lea. O I tātou te va ai. Hallelujah, praise God. Ile manatu o le tangata na te le nofo lua. E le nofo vale. E tumu ona mafaufaunga. Hallelujah, ile alofa. Hallelujah, o ina iona uso. Wana nofo ile mea lelei, wana mafaufau ina iona uso. Usu ile tai au fo mai. Usu ile tai au mai le afiafi. O ile ataimi fo mai le ataimi. O iei teimi e maali ai, e iei teimi e taua I misa ai, e iei teimi o whaikengi ai, e whapenale o langa le tuli matai e Iosefa. Po o a mai ea na I o uso, talo whai. Talo whai I o uso. O iloa Iosefa le poloka lame a le atua I ate ia. O iloa Iosefa o lo na ui mai ti ngā ma whaingata. O le poloka lame a le atua, a mata e ia, e nofo ai le mea nei. Hallelujah, awa na baba ai atu, se I alu ea se aso wa ai atu o mai o tauso. O mawhawhaunga I o Iosef. O langona na langa e te masanina e langona ai. E uina eita I o uso, e uina ti ngā, mea e whai mai, aia, wa mawai a meina wa e nofo I whaamanuanga le atua. O oil tangata e te alafa I le lotu, alafa I le tatalo, usu lau vi inga I le atua, e avatu e le angangapa ia te oila ngona e te langona I lo upahinga, e te langona I o matua, e te langona I o uso mautua whaafine. Hallelujah. Praise God. Lo fia sila le atua, I le whaamaoni ma le moni o ia te I tātou. Tātou te langona ai mea uma. Hallelujah. Ina ia maualunga le vi inga o le atua. Lele wa tau nuu ale mafaufausa ia Iosefa. A ole atua fo I lana te whaaporoka la mea I le loto Iosefa mea uma. E mafaufau ai. A le fo I o mailo na auso e whaatau. Hale o mai e suru whai mai le mativa. Hallelujah ma le onge. Na fo I ai le atua I ate I lato. Hallelujah. Feululu whai o lato langona taito tas. O nisi lai o mai ai mafaufau foi. E o mafaufau I a Iosefa lo lato uso. Po le ase me a whaime, po le ase tala lea taitai o le a whaime I a tātou. Pe a tātou o atu I le nu o ai kupito. Ia e moni a o lato mafaufau. I alele. Ai talo fai ai o se faolona langona po le ase aso ata toiva aia I o tauso. O le ase aso ata toiva aia I lota tina ma lota tama ta lofa po ua feoti I lato. Ia le ali. Praise God. E mo mia e le atua le moni ma le whaamaoni e la ngona I o tātou loto, tātou te la ngona I se mea. O le mafuanga na le upu o le ngutu e tau tino ai. E o mai ei le ola. Ma le loto e tali tonu ai. E o mai ei le ami o tonu. O le mafuanga le o le whiau lea. Le tau tala ai paulo I a Roma. Hallelujah ma au mai le whiau le atua I lana tuspe. O le ngutu e tau tino ai. E o mai ai le ola ma le loto e tali tonu ai. E o mai ai le ami o tonu.
tau fetuli mai tangata, tau fetuli mai au una. Lau sunga, e tangata lai, e tangata, io e. Alai wha mai whaito toa au mai ai. Wala to loa e wha au tauto, o leo le a ai a toi le wa inga Iosefa, iai tangata, anganga, pon tangata lato te taula malama e o mai, ilo lato poto i to tonu ole ai, matau ole ai ole e le atua. O lea ua iai ai sealanga lei ei le atali o le atua ua iai. Haleluia le whanau le atua. O lea wina e le atua le ai. Haleluia. Praise God. Iai foi whaamanuianga le anga i mai o le whanau o Iakopo. Mi ia le to. Whaamanuianga e whaatupu manatu e whaatupu. E la ngona ai le oli e. Ao tu Iosefa mana ilo atnai ai loa mamao atua ao anga i mai. Talo o uso. A o mai foi tangata mo pei o tangata mai kanana. Wai loa le e Iosefa manatu se i o maia ai o maia o tauso. Ai sea le langona o le tangata. E ei le moni ma le anga le le ma vai lona ainga. Hal o mea tele nao o ia te ia au avea ma mea e le ngalo ai ia te ia lona ainga. Praise God. Fita ma whainga ta aia. Watili ai lona mafau i lea taimi a o iei le polonga se i whasolo mai le whalebu se ia o ma ina nofo i lea nofoa. E leo abesea ia te ia langona. Hallelujah. Langona fia ba ai atu e il tamaa. Ta fia va ai atu e lo tatina. Fia va ai. Haleluia ia lato ufana. Waile ngata i lea o tauso. Wailo mamao atu e Iosefa. Oka e tangi le fatu male ele. Haleluia. Ua tau lau o le wha moe o Iosefa. Ua va ai ilona ainga. Ua va ai iona uso. Haleluia. Praise God. O mea uma satu tupu ia te ia wale ai se mea. Paule wa au mai le fe au le atua wa tuu iro na loto. Po o a mai o lato wolanga. Po tu mau pea i le fe ai nai. Po tu mau pea i le fe tui ai. Le kale sia le atua le ainga o le atua. Tia sisila le atua i le moni ma le faa maoni o me fai o tato loto. E ma foi ono tatou talitonu e o mai ai le ami o tonu. Ma foi ono tatou tautino i o tatou ngutu. Hallelujah, e o mai ai le ola. Praise God. Nale ua sava vale mai le auso. Hallelujah. A o mafaufonga ia se fatalo sia ia. Ole mana onga i Iosefa i o lato fe mulua i o lato fe oea i o lato tutu. Hallelujah, ole ata ole auso e manui ai le mea o nofo ai. Ola ngona ia o le tangata o le atua. Ola ngona ia o le moni ma le maoni o le atua i o tato loto. Tato te la ngona na i o tato uso. Sa mai vai. Tatou te langona o tatou uso tau mamao. Aia. Lele o tatou wa iatu o toia uanga i mai. Malelei loa e o na uso le mea utu. A olo malama lama Iosefa i lea tangata ma lea tangata a mata mai lama i a Reupena, Simeona, o Levi, o Yuta, Isakara, Sepulona, tanu na fatali a Serakato. Aia, le ai le ova ai atu le tamala ititi. Hallelujah. Wa mata na au mai ele atua mafaufaunga lelei. Wa mata na au mai ele atua le oa ma le tamau ainga e whasoa ai le polo kalame ina ia maua solato tutu fatasi. Ina ia iwa ai i o nauso. Ua whaia ele atua mea sili mo ilatou. Ina i o latou tau lima i manuia o le atua le ua nofo ai. Ia va ai kupito ma va ai herota ole au uso fealo fani. A ole nte te au uso misa.
Fia sisila le atua i le wha maoni ma le moni o mea uma tātou te langona. Wha tino ai ngā luenga le atua. Au ma i tangata la. Ma aia Iosefa i le va aia al tangata fo ape o le va aia al tai au por tai leo leo. Teimi le savali ai ia mali tope savali ai ia tamarta wa ana ya siasi le savali para tu la ifa alo a leo leo a penale le va ai fa solo i tangata tai tasi i ala wo o i tu o le va ai na te loa mea uma fa penale io fa penale titile teli ta ule wali i o la to o tangata leanga ia tala nore ia la na au ona o le ta mai le master o le ta mai ele ali o tau o tangata pepelo o tau o tangata o tau o mai sa ili po fele me to tio so fa ia ele malol nei fa mole io ele ai oi matou fa matala lo tau leo fa matala nga uma ia le tau fia Iosefa alai lo le leia Iosefa ai pe o fa matalanga ia le wa tau fia to Iosefa e ia lo lato tama o lato o le uso wa le loa le stama wa le loa lo lato uso e to tasi io ale tu o le tal no le loa ale upule ale ua pule I esel mana ia o mea le atua esel mana ia o le whainga e le atua ma le poloka lame a le atua e au mai ai le loto ia tasi le loto tasi le fatu tasi le ainga ia i le atua arpesa le sau le usu so tasi le fatu tasi le loto tasi le ainga ia i le li o le fai mai le li o tau o tangata leanga le ma ai o tau mata ma ai ia te o tau i mea ia tau te i o tau lama mana tau o mai tau te whatangata ngata ese pe tau te whatangata haleluia leanga o tau te leo tau mafau i mea leanga ngako ki o me mau kou i le ai o matou whamatala ai tau fiau tau i ei tama feo i ei tama lo whatali mai kanana mo matinao a inga matamaiti mo mato uso e to tasi mataurile wa ta ule uso e to tasi mataulo me uma le alu lungo le plan le to te lo a o ta ngole to e plan me uma yo tato volang e peia le ta te tu atu hallelujah praise God o tato ni fa o sana la aya le ta mo o le polo kalame le atua ia fo I le olanga o le tangata I le moni ma le fa mau fia sila le atua I le moni ma le wha maoni o lo o langa wha le atua. E te iloa alofa, te iloa anga le lei, te iloa ono sai, te iloa wha pale pale, e te iloa, hallelujah, lo fatu I le ainga, lo fatu le tua fine malana whanau, lo fatu I le tu, ma le tu. O a mea uma e wha penale la ngona le tau moli moli. Praise God, I le fe au le tātou te iai. Fia sisila le atua I le moni ma le wha maoni la I to tonu o lo loto. E te au nai I le atua. Ma le le, ave le whatpiku I awari. O leu ave, leu mana o master, le master, ave utou loka, se I toi se I tilo I ate utou, mava I ate utou, po le ata unga utou. O leu ave le whatpiku, a watau whaitangi to tonu o le whatpiku. Tasi ale me la tangi ma tau. O nei mea uma ia te tātou talua I tātou wakaleanga I tātou uso. O ale, o tau whaitu wai. O lo fia sisila le atua I le moni ma le whamaoni o I to tonu o tātou loto. O tātou au na mangāru lue le ngāru e ngā le atua. Ako I loa e whapeo ke le sauri ki palaka.
Ala ia wa tau tai to lua whanau, wa whai whanau umara wari a. Auhui, auhui, auhui a gopo e. Ia gopo tata whai a fōi atu ia oe. E matau lian whan pui pui le lokai, ala whalongolongo umamai ai o se whaitala e. Me mea ale sa tatou whengo whai iakua a whaola ka mo au mai. Ale wai ke wha oi yuka. O mai uta, o la tau tala e whasioti le tātou uso. E aura whai ma tātou tu e tala no le tātou uso. Wale au ngā. Wale au ngā le mea sa tātou. Aia, tātou baba i atu ili atua i ana tātou. Ai po le ale me whai el ta malo i a tātou. Wale au ngā tātou tātou noa. Wa no le fai atu e au maita mai whatau. A or tau tala e whasioti. E o so me skama makua leo, o leo pega. O ye mama, o male koko le uso, talo whae. Au lego wala koe wa ai mango au koe foi mai whaile kala ia ki o kou. Ale foi mai wala ise si kou whakaua. Ai mai ngā o lea luas furuka la po ame la mai. Whatonu e Iosef alona ainga. Whatutumu tanga uma le auso i ana. Na tāpena leo ai ba ele tanga le isi ali ilnae. E lona lua awale tu ua i se saito awai le alue e tu to oltai au ala baile wari wa mai oto lau sunga manuia faftai mane lau sunga al kovan wale lei le wa tonu ilo manatu ole ai loalo to sa o langa le no to ta o mai ai le si to uso ya la mo lo te fia va ai le moni o lo to tala ai le si to uso ole a to urtanga to atasi o to inei da le fe lo i malon ko lua malang fangau ai ngofo i e tau fia i tonu ai kupito ai la o to wo o le mele lo ai le moni o lo to tala mai ia tau o to wo mai mo to so te va ai e sao to as ful lua o to le lo le si au o ti le si au a o la ye le si o to uso ese ale au wala a wana ole no nofo wa mafu le ia se ka oi fu io le ia se be ka oi fu ba fu ai mai o tamale or tangata pito i sini a le anga ole ainga le mana ole atua e tu tangata pito i sili le anga se iva ai le fainga le la fai e Iosef e mo mai alta e amo le aso ato ba e se va kulanga ipu vai se va kulanga ipu ki se va kulanga meta wai o tae ao a uli afiafi tae ao a uli afiafi a alu e mata i ole alu e baba ai solo e tu e alu e mea sa fai wai la ngai le la i titi le teimi na o ila wali ia me leo wa fai po kalame lele wa o a le wa tu urta maula vale ale o mea umana ilo se imatu afa ali atu ai le mea le lei e tali ai le mea le tangata fai mea le anga o le tangata le olo na tali a fasioti o sefa a o fo ina tango le tua o tua o fo Iosefa tata ato mai koso mai male ulu a leo wa tu we yo praise God no minga fo ye stay minasi asi e Iosefa tal no ai malana au na le wai lo fai tal no ye Iosefa tal no fa e peru mal tal no fa ai kupito e ye al tangata e fa matala tal ele tu la fo ia Iosefa isia ina ia le file mui lona loto woto ese ona usu
e ua tupu mai le ainga tau nuu le awali ia le tau nuu ma le ofo le anga no atu le awala e te ua su e la tau tanga ai vai fonga o la ia la tau tupe sorry e ofo ia e loa so se mea e te alu i ai haleluia e te whaimalangai o le atali ma le awhawhina o le atua e tausi o e le atua i lunga le ala Elia no fo ia i lunga se e aima e inu e mamao le ala la le watu wala tong praise God ala tau tanga i le ala e te tala e tala atu sole o le mea mata utia le tofu wala watu le si lana tupe ai wala awu sole o le fai iau kupe o le fai ila utanga o la tau uma e tofu ma le tupe e la tau tele ilo se me ufai e le atua ai se alanga o tangata e le o e mamao ese ma le atua o le mea le fai e Iosefa haleluia ia amata ona o lato lo ma fatupu manatu ia te ilato le atua o lato to male atua o Abrahamo le atua o Isaako le atua o Jakopo le atua tali manao na te le tu ulafua ina lana fana we pei o ana upu ilana au na o Abrahamo ilana au na o Isaako ilana au na o Jakopo ia le ali lau tau nuu tama, lau tau noa. Pape na al tato wa ina, ia o ina le fe aua le atua ia te tato. E fia wa ai tama i le moni ma le fa maoni. O le fa ola tanga lea tato te soifua ma ola ai. Lea to toi to tonu o tato loto. Hallelujah. Pei o le tala tus pa ian mo le maua le tusi e lima suma lima Isaia. Hallelujah o le mea alu ia ila upu e manuia. E le foi fua mai ila upu. Le fionga ale atua le tala noa ile awalia. Le feoa ile au petiriaka ia. Hallelujah. Feoa ile iloa le awalia e wa malama lama Iosefa i mea uma. Le wa fatupuine aisa wana ilolo na mamalu malona silisili. Ese le la bea ina. La bea i mai o le atuma whaola ia i tutonu. Wa fai o ia matai tai. Onu ese po wa fai o ia matai tai i tutonu o aikupito. Tangi a wewele ta mai na watu tala wale Simeona. Oka e. Ua oti atu. Ua oti Iosefa. Ua ave ese po i Simeona. Oka. Tama. Le ina fai mai a le taitai. Na fai mai al tamaloa. Na fai mai a le ali o le nu. O le aso mātou te o atu ai, mātou te toi o mai a o le a nofo se i loa i le moni o mātou tala. Ma le tala mātou te o atu mora mātou uso i titi a o inga whe kuki ka ue, la nuku ka ue i oe, o sa ili mai mātou. Wa latou fai mai te malo o mātou o tangata nganga, o mātou o tangata va ai vale, su e vale. E iei le mele mātou te su e ai se ala e tutonu ai kupito e whaale anga ai kupito pe o so wha i ai kupito. Ta mā, ia leana utala noa to mātou utala noa to o mātou o le whanau e to as furulu arto i ina e to atasi. Ua oti le to atasi. Ai to as fulu tasi, to se fulu mātou nei, ma le to atasi e la i titi le tamba. Ai whaatali e le ma whailon ta māna ave esa. Fainga tai lon tamana to ave ese lona talila o le pele lona loto o le ola a toa le matou tamala i to tamaititile. Hallelujah. O le ala na e whaamalia i lo loto a toa maratato wa inga i o matou tina ia maratapo inga si o tatou ai. Matou tele i o ta ufua ia. Hallelujah. Ai ona wa sa ili mai tamalo hala o le atua. E sa ili lunga le malama le leo Iosefa mela i ole ai. Lo le lea Iosefa le mela tu o le fale i o Jakopo
Haleluia, le mele tu el fale I o lea, le tu el fale I o rasela. Le mele el fale I o leisi palake, ma leisi palake. Le mea la iei o lato fale I ma tu langa la iei ei loa le lei uma I o se fape nofo I papeloni, e fape na uma oe. Pete nofo I niusila te loa le lei altu a oio lo tau whanua le tau te oi fai popo, oi fai fafie ai. Tau koko masala mai ni tau o le te loa le lei a le tua oi malisi ai. Te loa le awala e oso I te loa atama I awala shortcut ke oso mai ai. Haleluia, pe e sau I te oso mai li spito nu e te sau te ta alo ai. Fato ai fo I le afi o le fale. O ia ma ainga uma, praise God. Haleluia. Whamatala tala. Ele auso ia Iosefa whalonglong. Walu aso sau aso. Wale ise, waititi le saito. Walato ilo, walata maile. Whala velave ia te ilato. Ole oti ma le leta angoli maise au. Walevan tauna o e toi au maise saito. Aile ma failta ma. Aise alanga o le tama le. Waloa al tama e oti fatasi umala to malana whanau. Ona olona le tu au lafo. Amene vi ia le atua. Al watu le tama matua. La ia ila whanau e tolu afa e tupus whalawelawe ia peni amina. O la ia ila whanau. Vai. Praise God. O lai ai ia lau whanau e tolu e sui ai. Ile wati li aina le tali tonu luta maa. Ele o iai se loto. Ele o se mea le la ngona I se wha maoni ma le moni le toto. Wha mai e abela na whanau a ele avea ia. Wha mai e sui la na whanau a o se maulo na ola I le nei lalo langi. E maua ia te ia. A se maulo na ola ona oa. E maua ia. Pa ile me fa mai abele ola al whanau a tu uia. Walu aso leisi vai aso po walu atu leisi lua vai aso ato. Wa vai atu wa. Ua fale tonu wa ua leise me ai. Tu mai uta il to ina. Iakopo ia faia mamoni o lo watali. O lo uola e sui ai. O lo uola e sui ai peni amina pe afai o te leta ita ia mai ilo rima mo mato e fo i mai. Ai langa o le mena awina mai ia te i mato. E mato te o atu ma avatu no mato uso se ia fai tari tonu ura tangata. E leo mato un tangata pe pelo. E leo mato un tangata o uia tu I se awala. Hallelujah. Ala ua mana o tangata I o mato o atu mo mato uso. E tu mailo wha moe moenga tu mailo loto atua. O lo uola e suia I tama pe a whai o te leto e wha fo I mai. O yuta le u whai le tala. Moe to ina le po. Wa ioe lo na loto. E lo whai lana whanau. E lo whai lo na au ainga. Hale le ale tu ua I ona langona ma ona manatu ma sana upu ona o lo natali. A ia lofa mai le atua ia labe a I lo natali. Ai le whainga malanga lea. Mi ia le ali. Sawari mai nei. Yuta. Whaila wale ngafa iai mai. Ngole lei. Nau te loa ole ao o mais whale tonu tatou a inga. E uina pele ia te ulo uatali. Hale, olo uloto ato, olo uola ato, olo uatali ilne.
Ai o mai eo. Iu tatau tua nā mā oe le tama. O le mea wa e whai mai ai. Whaafonga mai le atua. Fias, e sa ili mai le atua i le moni ma le whamaoni. O lau au nanga i lea taimi ma lea taimi. Dale wo atu. Dale wo tau nui ai kupito. Lale ai loa ma mao mai ai Iosefa. Tilo mai Iosefa le mea va ai. Oi kalo fa eso. Oi. So le o peni a mina. Peni a mina. Oi o peni a mina le. Oi whaaftai le atua. Iwa wara tangata tatalo. O le tangata mafuta i le atua. O lona oa malona tamau ainga. O mea uma wa iona lima o le atua. Na te whaafo i le atua le vi inga. Alpa wan me leo atua i le awali i ora fifefe. O le atua le awali ia. Ele o iai se la ngona whape whaftai le atua. Lea e o lava i le tamala i titi. Whaawe ese ar no foe no fo me le tamana. Wa te te. Tele, malor so ai tau fetuli mai. Alu sei si ilunga e fai a poa mai ia Simeona. Poi fai fa leona lava lava. E fai teine la e fata ele le tama la e. Fulu ona ngutu ma. Sele la na ava. Ia na saule feilo i maona uso leu tau no umal fai ngā malanga. Wa tei. Wa te le uso leo atu tono le maota o le tupule wai ai. O le maoka leo le kamalo o le wai ai. O le kovana. Woka no foa wha malu e whai eile ainga. Au mai ai vai meilu ingoa lea. Ai vai meilu ingoa lea na e sausa o ale ia tea. Tu sa la wai loa umae. Alu oi o. O le mea o foile au baenga o le arrangement o le ngofoanga. O le unu makua e kau i le wi. O le aso ula ngona ni mea whapea. Aleluia. O le asa u whalongo pe aluatu whapea i se mea whapea pe aluatu i se whate ia oe. Haleluia. E le umo moe ai te alatu te moe le moe ngale leia te io e te ba ai na o moenga o tupu le mo e tama i el pole se me te i ele vai atu ngai tai mai lima o Simeona e teine oka vai tu maleanga ai kupito tai mai lima o Simeona kisi atu le mo aulo le steine kisi atu le mo aulo le steine sorry perché malo io e sau Simeona no fo le lona lua. Nei. Fa pela to poi no fo esa ngole no fo Simeona sau sao ai Simeona. Ua o fo ile arrangement ile fa tati yanga ole no fo anga lo wa inga. So se me te ai e sila fia ele atua le tu ai nga tangata ai oi. Ia le a olona fina ngalo. Fia ba ai le moni ma le fa maoni. O le ola au auna. Le au nanga le te au auna. Ia uman whaile ainga. Ia tato ai o mea uman whaia o matua maofa le ava inga. O uman whatonu e. Mai le atua ma le pokalame le atua le poto ia Iosefa. Ta ofi peni amina le awala ta ofi ai tu uai le ipu tonu o awala umai awala mai le atua wa foi le ilo esta ngata foi se mea na o le atua na te ilo au mai le ainga ia tutu fatasi au mai le ainga ia tasi le loto tasi le fatu ina ia malosi le au nanga ile nu ese ia va aita ngata sole matautia tangata ia mai e peru. Manuel tō malanga. Ia lewa iloa tō sao. Lewa amai tō uso ia. Ioe. Lewa iloa tō o tangata sao.
Ai manuia le tau whainga malanga toi o mai fo isi siaso. Toi o mai fo isi siaso lo ava noa pea whaitoto o ai kupito. Ia tau te o mai ai e. A o tatou o iei nei vai tau. Tau te whatau mea ai. Ia. Mape nāle. Mua ho ma le fia fia. Ele umea ua tuli atu e Iosefa na wona. Ta ofi mai whainga malanga ma sa ili tonu. Sa ili atu I tanga le au waenga ia sa ili atu. O le ipu le ua sue a le ipu la ua whaatonga fiti ai. Na ola mai le grandfather o le awali ia. Hallelujah. O le lato grandfather o le tamanoa o ia o le o le lako father o le lato tama o le tangata whaitonga fiti. Iakopo. Hallelujah. Sau Iakopo I tonu le ainga o lapana. Ai oso mai ai lapana mana tonga fiti. Me au whati ate o e Saul mana tonga fiti ao. A o tonga fiti ia na whai e Iakopo. O tonga fiti mai le atua o mea au mai e le atua na te whaapolo kalameina ilona o langa. Hallelujah. Le na whawa ile manuia, whawa ile unumatua o mea mai le atua. A le taunu ua e sao. Le sa vali a Iakopo a feo I e sa ua pe. E o mai ala pana e saula pana mana tonga fiti o le au mai o le teine matua e na nā mai tua o le ingoa rasela. Le na au na Iakopo I a rasela a e mifonga o lea le au mai. Ele popoli. Ele popole a Iakopo ai se ala o yo takata whaitoka fiti. E saula au kamala mana tonga fiti. Hallelujah. Ole mea fua al tilo tilo Iakopo. Whapea ai a whai se taua I misanga ia papa Iakopo. I walawa lea. Au toi au na. I oe. Lasa ole mea na e te whai e toi whai mai e les tangata ia te oe. Ai leanga o mea wha le anganga o mea le atua mea ia e ola Iosefa ele I popole ia I olona malosi foi. Ole malosi mai le atua o te le tu lafo ina oe. O te iate oe, o te leo iate o te toi au maia oi le nuk nei. Le nuk leo kanana au. Au tala noa I peteli ma le angin. Lo le leia Iakopo tonga fiti ia. Lea lawa o mai fo ia Iosefa. Hallelujah. O mea lea tua. Praise God. Le lewa toi au mai. Au mai male tangi au wea o tangata nei. Ua maua ane le ipu e maua mai a Iosefa. O yuta wale mawhai. La ngona ilo na loto. Oi. Whai atu mea lele ia tau tali mai mea leanga. Whai nganga kako mea. Whainga ngā leo langa sa o ala uawa ai ako o kou o ka ngaka se, o kou o ka ngaka leanga, o kou o ka ngaka whaa. Whawholinga ka o kou a mio. Ai le o tau o tangata pepelo. I o wale ai se tau tala. Lean tau o mai nei e whaile lei o tau tau mo moi wha malu tau a ai wha le lei whai ako wipu ki le po. Hallelujah. Avatu la ufana utene avatu yate auto e faito wafo ko komingo sa si o ko nga pa iskenga ngar komingo a la fakale mai ko kai ko lua ia alal mele u ko faya dole o me ver ko so la ki kelim ko nga o keler ko mala ki kile ale ai ba ya tu ai pa u mai lo mala tangata I luma ol Whaafiofi mai a iuta la e tū mai tua. So ese. Whaapela awali e pe ole asau I a iuta ia. Ai mai e sa ue palasi ma I lalo mauna tuli vai ona loi mata o le tangi. La wali ie. O le asa utala, o le asa upu a whaiatu. Paula valea o la utalo sanga ma le anganga wha maulalo.
ua o talia le mea ua o mai ia te imato ai sila oe wha mole mole. Tu mai e whai ia o ma polonga ia te oe, ai tu mai lo uso, ma tau rea tamai te o le uso Iosefa. O le uso moni ale o Iosefa tama le o peni amina. Leo matuati lo tilo Iosefa i le moni o le atua ma le wha maoni o awala le atua. E sa ili aila na whanau ina ia mawhai o na tutu whatas. E sau i uta ma le loto. Hallelujah. Wa sau o lona uso moni ale o lona tumatau esa te ina o tamiti nei. Ale wa sau tu mai i a ta ule polonga. Ai wha mole mole o le ola o lo mātou ta mālea i to tonu o le tangata lea. A lea luatu e oti e lo mātou ta mata lefia wa ai ta lefia wha alongo atu. Ai tu mai lau au auna. Hallelujah. E whaima polonga i lo uali. O i taimi uma o lo uola. E whaia o mapolonga e sui ai le tanga lo uso lea. Ai tu ulo uso e alu. Leanga o le ola lea o lo. Uma fo ina utautala ilo utama o fo ina mawhaiai ona au mai tama lea. Whalonga o utautala tangata. Hallelujah. I le moni ma le maoni la o taatia ilo na loto. Le mea tonu ale le fi tilo Iosefa po a e alo o a mai e loto. Wafai te leilo atu le mea lai le loto o le isi tangata. Se iwanga nala wa faitu ai ngā whaatinonga nei. Se iwa ai po ai o i la atou le tangata moni o ai o i la atou le tangata faita maa. E alofa i ta maa. E fai ampolonga ai whaafoit. Lele wa sau yuta o le lona wha o le ainga. Te iloa o le matu pala. Male. Ma ainga whaaperofetanga ia yuta. O le vi inga leo o le atua. O le tangata le vi ia i le atua. Taimi ana whanau whawhine mai vi ia ela i o lo uloto. A tau le whawhine le atua. Ina ua whanau yuta. Vi ia ela i o lo uloto i le ali. O le winga o le ingo yuta o le vi inga. Lele moni a. Lele ua to atuli mai ona tuli vae mai ifo mai. O lona loto ua sasaa atoa. Ua whaatasi ma le loto Iosefa. Ile nauna unga o Iosefa. Fia i loa po le ale moni ma le whamaoni. Lai tutu ai o na uso. Ai ai lona ainga. Wa ba ai. Wa lama lea ba ainga na ba ai Iosefa. Ia yuta. Ona le mawhai le Iosefa. Ona tu e whapenalo watua. E whapenalo tātou ta maila na sila whanga ia te i tātou umai me olo eso i fua ma tātou ola i lea e kālesia ma le e kālesia. Hallelujah langa e tele tātou whaatupu bevesim, whaatupu whaalave. Hallelujah i lea mea ma lea me ale mana onga lea. Ina ia. Tasi le loto, tasi le whatu. Praise God. Wape ngā whainga malo ma mea uma. Pe ona a o maua mai fo i se wawa ainga pos whai pule po ai. Le fe awolo mana o mia e le atua. Le au nanga e moni ma whamaoni e le o upu ma le ngutu. Aya. Fia ma ai le whaatinonga lele, wapuno la lele wa tōtuli mawifo, a vatua o e whaima polonga. Whaia ma mea sui ai. Hallelujah. I ia le atua. Tele mea nā le tupu mai fo i ta whalongonongo le whainga malo mea uma ioe. Wale ai ta talo a tātou e ta talo ia manuia le whainga malo. Wale ai so tātou ta talo ia tupu le malo le atua. Pau leo le malo e whaavae i le atua. Ia tupu le whamoimoe. Ia tupu tālau le vi inga o le atua i a Samoa. Sole, a ua tātou o sao ele me ino ia i le atua. O le whaatupu le masasenga tangata i e whaatupu whaalave i lunga o penga ta whailangi. A whai o e whaalongolongo mai le neita o oe o le paafi. A lai mawalo wawanoa te fo i mai. To atuli ma whaato ese i le atua. Fia sila le atua i la wawana. A whai wai poto. Fo i mai e ta talo i le atua. Tātou te talo whaatasi mo le malo. O wa tātou te whai upu le si malo, whai upu isi tangata, whai, ka naa whetaua inga, ma misa, ma taua, ke ilora ka wala e whai o, lau mawai nganga pāo ki ilora ka kai au lea. Uma, ao kākou, le kākou ke kukupu ai ama le whekauai, ele avesea le whekauai mo kākou loko, hallelujah, masoa o leisi, ma leisi.
Kako ke ola mai, kako ke ola polonga ia e wha polonga tātou wele atua. Ona o tātou winga ia. Ona ole melele mawhai ona tātou. Esa ole malo, ole atu nuu. Bibi ia tu ia, io e halu pesenga. Io ole ala, ole ola, o te fia sa vali ai. Alu atu pesenga, whaivi inga. Ole tau whaaleanga. Ele mana ole atua i o langa ia. Ale fia sila sila, e fia sila sila le atua, i le whamaoni ma le mani o le o langa au auna i le atua. Ele se malo tu i le epa. Ele se malo la uli. Ele se malo na o fia me. Ele se malo ni faipule. Ele se malo ni famasino. Ole malo fa mai i le atua e tautatala. Mo tatou tautatala i le malo. Ole malo fa mai i le atua. La e fia sila sila lo tatou atua i le moni. Haleluia ma le fa maoni o lo walu le vaenga fa upfai. Fa i se swing o le malo. Alu le vaenga fa upfai. Ina ia le manuia o le atua. Ae lo le amata ia te tatou le tele o le tatou tautala. Tele o le tatou whaaleanga mea. Tele o le tatou pisa o whai tatou. Ma mea ngungulu ai Samoa. E talo whetelo pomu ia whetongi ia ima whetaua ia tunula. E lengi pomu me ia i pomu ia kau ke la vevea ia kako. Langa o la e kongi ai la lafi kanga kao kako. Kako ke whai kaunu muspepa tatou te whai tau le Facebook. E matua mafatia loto i tala. Hallelujah, tangata tau whaaleanga. Hallelujah, praise God. Pei a o laua tū mai o lato o tangata whaamasino nei ma le tonu. Le whai atu le atala i le tangata whai. Te iloa e mo le sili au pule. Te iloa o e lo, hallelujah, mo me e lua tele i etu inga mala e o i a Samoa. Fetu, io o le au matua, o tangata le saba i matua. Ma le tangata sili au pule i le vao le nuu. Ia o le nuu wa le malo, le wa o taita i o le malo i omu. Hallelujah. Tau ma whaia ia. Io al mea lak whatoi. E le inoa mai oi. Ala sila fia e le atua. E lo iloa oe le te pala a ai. E lo iloa oe le ato lau no nonu le whaia utala. I le malo whaia utala. I le tangata ma le tangata. E le iloa oe. Ai sila fia e le atua na whaia Samoa. Na whaua oe. Na au mai le whautanga. Na au mai le tō whaia Samoa. Leo o tātia le tātou malo. Wā me whai le tātou ta talo mo le tātou ta ia manu malo lo na loto fia mano na loto ori. Ale haini me te le ho i atu e pa e ho i ala uri. Ele ho i in tala mani upu ele malo sila uri. Aya, wā tili wha malo si. Le anga o le tātou a upenga le o le tātou tu tūli sta talo. Hello? Si sila mai le atua i le whamaoni ma le mani o lau au nanga. Alu atu le lotu. Nana uma me afo i mai lalo le la au ta tala noa i le. O tala noa i le whainga pālota. O tala noa anga i le tangata ma le tangata. O la tau whaaleanga. Whai mai lau tuspa ia fitu mea ino sia i le. Ono mea ino sia alona fitu. Sili ona ino i ai le atua o tangata tau whaaleanga. Na te whaamase sei le vaoso. E malo si a lauli langa le si ia i tātou lunga o le atua. O le tele o fita e iloa i tangata tau, e iloa i tai, o le laia i le atua. Langa le malos i le tātou talo. O le tātou whātua tuanga e malos. Hallelujah. O ai tangata uma e whai i palmia, ma whai tala i palmia. Zoi fua le atua. O le palmia o Samoa. E whātasi i ai le atua. Ni ia le ali. E ta ia le atua. Hallelujah. O ame uma masuinga. O suinga fai mai e tuspaia. E va tau malo. E va tau nuu. E va tau ainga. E si le tau le tamā martina. E lana whanau. E whapena le uso. I le uso. O kakole fai kau kuspaia. Whapea kako ki awa kupu ia me. O ame e tupu mai atunu la. Mai le atua. All from God. Nanga o le globe atoa ma lalolangi atoa. It's all from God.
o mea le atua. O mea le atua, ai o le aingo apero amo ai kupito wa tau le atua no folau whanau, ai le yes whangau. Ai le tupu mai malo ia, o tupu mai malo na pule lau langi, tupu mai Papelonia, Asuria, Papelonia, ai kupito, haleluia, o nifo na e fitu o le manfe ai. Haleluia, nifo e fitu o le manfe ai. Ai kupito, Asuria, Papelonia, Metai, Persia, o Eleni, Roma, ma le whainga malo tu whaatasi le la sauna ia le manfe ai Roma. Haleluia, leo mai malo e fitu le tamatama i vau tupua. Haleluia. Nele i whaatinoa e le i whaua le malo le leo wanga i mai ale o titiro e tatou mata. Fitu nif o le manfe ai. Ale wa kupu mai. Ale o kako o mai le wha malo ai abe le miti ia tani elu. Haleluia, o le malo wa kunga ngai o mai la langi. O se le la o malo ia o kwa o malo malalang. Ale nga sau ia Papelonia ele i loe ka kof a fiku se lau kausanga af. Haleluia, o lua afe fiku se lau kausanga o mawai. Kula i mele malo nga Papelonia sau ia me time Persia. Sau Eleni malo e fa ia Roma. Haleluia. Fa malo nga le fa miki e kang yelu kai mi o tani yelu ma te mina abe yele tuana na fa na se sasa. Se fa tonu na o ta feanga. Toi fa foi mai ele tua mongi ar kai mi fa kule tua fitu se fulu tau sanga tau te no foi o ele ngu ese o kwanga kule ko mai o ko ai mai wo le ko volanga. Haleluia, le wa uma nga wo foi mai le ngu. Haleluia, toi a tamata mai var tu puale to toi malo es fulu yala anga mai wifi to ale fio mai o Yesu. Wifi to Hallelujah, praise God. Me uman tau ya Nebuchadnezzar. Ko e pawayo mele ko pua. Mele fa tu pua mai ele o mai. A le o fo mai. Le o tato wa ai me umai o tupu. Hallelujah, praise God. Upuleanga matala leanga e fai a Yesu. Ale o tato wa o to tongo le mati. Lele wanga i mai le nu o le atua i uta. Ale o to ya nga i maleano no ai e miliona tangata. Ua fo i mai maalalanga o Yesu o le ali i male faola. O Yesu o le ali i male faola. O ia o le tupu o le whaababau. O lo sa ili mai le atua. Hallelujah, praise God. I le moni ma le whaamaoni o lo wola tāpua i ate ia. Neu wala watu ia. O ese ai kupito mo le mfaintu Iosefa aisea le moni ya te ia o le mena ia tu watu ile atua a o lai fa apolo kalame mai ele atua le taimi o le lato feilo inga le fatupu o le lato feilo inga faatali o le atua o tupu maosi taulanga o le nupa ia o le atua o fea le me tutu waili whana o le atua o si taulanga o fea le me tutu waili whana o le atua o le tupu o le osi taulanga o le nuu a filifilia e le atua. Sa ili mai le atua i le moni ma le whamaoni. Lele wa awina mai Yesu Keriso. Tato iai fo i la talata atu i le asumaliu. Lele wa awina mai Keriso. Hallelujah. Wa tai mai. Lale amo mai le sa tauro. A o iai lunga le sa tauro. Nale ua feta lai mai. Praise God. Hallelujah. Wha mangalo atu, au wala atu te lei loa le mea ua lato whaia. Le ano no ai o tangata bala au e matu apongi sa. Hallelujah. E o i taitai, e o i au staulanga, e o i whaitaulanga, e o i le au satukai, e o le farasai o la Keriso. Wha mangalo atu tama, lato te le oi loa le mea ua lato whaia. Po le ale poto, le ale ata mai whamai le tala i ai i le winga o le atua, ma le matautia o le atua, ma le taimar tu la fono, la le ua bala au mai, wha amangalo atu i ate i lato, ue le ai mas e pongi sākangaka. O le mana onga ia e loa le moni, langa o mai le nganga pa ia. Wa wina mai le nganga pa ia i ate i tātou, e taita i le tātou wholangu, e taita i le tātou sāvalinga. Tupu o tātou wolanga, tupu o tātou wola baba i atu i le li. Ina ia iai whaamanu ianga le atua i le hau ma le pōpō ma le au. I lau sāwalinga.
Wale o toi umistai. Hallelujah. Tatou te lo ilo le 5 minuti o ilo. Hallelujah. Praise God. Au fetala Yesu fa mangalo atu. Wa uma. Wa wina mai lo Yesu le nganga pa ia. Wa uma le upu. Fa mangalo atu. Ele o toi fa mangalo i tatou we Yesu. Wa uma na lafo mai. Fa mangalo atu ya te ila tou latou te lulu. Awa ia awina mai le nganga pa ia o le poto lilo ma le poto winga ese mai le langi. E fa o aila na e kalesia. Fa tamao ainga ina i tatou. Tatou te loi ora tupu maola. Hallelujah. Fa ale atua o tupu maosi taulanga o le nupa ia. Hallelujah. Ele tatou te le toi fa longo fa mangalo atu ia te ilato. Hallelujah. Praise God. Ai se wawina mai le nganga pa o le pato ma le sili o le atua wawina mai o lona nganga e tau to lua ma oe ma uma sosetasi. E fai ai fai unga sili ma le taua. Fai ai fili-filinga matangofie. Tamanu ia mai le atua ia te oil nei a fiafi. Hallelujah. Sa ili mai le atua i le moni ma le whamaoni. O mea ngā lue mai ai o tātou loto ina ia maua le tupu whātasi. Amu ia e whātupu le file mu. Tau ai lato o whānaua le atua. Tā lofa le ote o taitai o Iran. Tangata pule i le ola. Tangata pule i le ola o tangata. Ta titia solo ulu o tangata ta tipi le tamalo a. A poka lame spul. Ole matua sawa i lungo le atua. Ole matua fau vale i lungo le atua. Tangata whape nei la tau te whapolonga kerusiano ma le whanau le atua. E whalonga koe kerusiano. Hallelujah. Tato wa ala langa kerusiano e whautauta. E leo le alanga fia wa saoloto. A ia i loa ma ia mauti noa. Hallelujah. Le whaamaoni o lau alanga ma lau wala. Au mo fasa o loto mai o tau mai malo ma malo. Wherever around the world. Hallelujah. They became a slave because of the good news. Hallelujah. About Jesus Christ. Ara mana onga. Ia tupu maola ai ma fia ai ma whaamaoni ai. Ina ia o ile ngata anga ma le fio mai o le li esitia lana e kalesia. Ai le manuia o le atua i on tangata. Whamnuia le atua sa amora ua tunu. Ta mā whamnuia lau ainga, whamnuia o tangata, whamnuia lau whanau. Fo ile vi inga i a te oe ona o Yesu. Amene, ma amene, ma amene. Whamnuia le atua mo oe lau au ona e tautua mo oe ile anganga whamaulalo. Ona o Yesu. Amene, ma amene, ma amene.